Arbitro Fabio Rosario Luongo della sezione di Napoli, coadiuvato dal primo assistente Antonio Portella e dal secondo assistente Francesco De Santis. La Sanpaolese con Baldassarri, Merciari.